ffindes i mas am y cynnig gofal plant trwy ffrind. O'n i mewn parti plentyn arall yn y cresh, a nath i just hapno mentiono wyt ti wedi clywed am y cynnig yma sy'n dod mewn. O'n i heb glywed amdano fe, o'n i mor falch oedd hi wedi sôn. Oherwydd o'n i'n gwybod byddwn ni siŵr fod yn a hawl i gymryd y lan gan fod yn fabi yn dair am bydd yn beder nawr yn mis Ebrill. Felly o'n i'n falch iawn amser glywes i, a unwaith nes i edrych mewn i'r peth. Nes i siarad i'r cres i Garffair i weld os oedd y cynnig, os oedd nhw ar y cynnig yma, a yn falch iawn i weid o'n nhw wedi cymryd y lan, a o'n i yn gallu cymryd y cynnig i fyny. Es i mlaen i wefan Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd i weld os o'n i yn gallu cofrestru yn fab ar y cynnig. Nes i ffonio y cyngor hefyd, jyst i weld beth oedd yn digwydd o ran amseriad y peth a faint o hyd oedd yn mynd i gymryd. Ffodus iawn, gymerodd e ddim yn hir iawn. Felly, o fewn wythnosau, o'n i mlaen ar y cynnig a heb edrych nôl wedyn ni. Fel teulu, mae'r cynnig yma wedi galluogi i ni wneud siwr gymaint mwy gyda'r arian o'n i'n buddsoddi ar gyfer y ffïoedd cresh. Mae'r ffaith bod hyn o gannoedd wedi cael ei rhyddhau mwyn i ni gael ddefnyddio mewn ffyrdd eraill fel gweiliau neu just diwrnodau mas neu beth bynnag. So fel ni, fel teulu, mae'n beth gwerthfawr iawn. Fe wnaethon ni dod o hyd i'r cynnig trwy'n ddarparol lleol. Ni'n cael 30 awr bob wythnos. Mae'n gwahaniaeth mowr i ni ar ran arian a'r cyfleoedd neu pethau eraill. Fe wnaethon ni trwyddo Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd i ymgeisio am y cynnig. Mae'r cynnig gofal blant yn gwneud gwahaniaeth mowr i ni. Oedd e'n proses rwydd iawn. Fe wnaethon ni cefnogaeth ofnadw o dda o'r sir yn helpu ni i llawer ffurflenni i fyw. Fe wnaethon ni roi cais byw trwy'r Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd. O'n nhw'n cefnogol iawn yn rhoi cymorth i ni i mynd trwy'r broses. Yeah, we found out through the nursery, the staff members were promoting it. We read into it then on the website and thought it was a really good thing that we could partake in and it would benefit us. As a family, it's enabled me to continue work and to carry on and to maybe do some more hours as well also, without having to really juggle how I'm going to pick the children up or who's going to have them, where I'm going to try and get them to. So it's really benefited me. And they enjoy it as well. They enjoy spending the extra time with the children of their own age and they're learning as well. So it's a win-win situation, really. I would recommend anybody to sign up for it. At the end of the day, you've got 30 hours of childcare to enable you to go and work, to provide for your family and to show a good work ethic to your children. They learn, they get to play with friends. There are no negatives to it. You can also use it in the summer holidays or the Easter holidays, etc. So you don't have to worry about where you're going to find those extra hours in work or how you're going to get the time off or who's going to look after the children, because it's taken care of. So it's great. Nathon ni ffindo mas am y cynnig trwy Coach Close, meithrin, a oedd posterio amgylch ar y we hefyd. Oedd yn weddol rwydd sy'n o lan am y cynnig. Nathon ni fynd trwyddo cyngor sydd gar ar y wefan. Mae'n gweithio mas yn gret i ni. Mae'n rhoi'r cyflesterau i martner clymu nôl i gwaith a gweithio fwy o oriau yr wythnos. A wedyn mae'n helpu hefyd achos mae y plant yn gallu wario fwy a dysgu fwy yn y meithrin sy'n gwneud e'n haws i bawb. Mae'n gret dros y gwyliau fel arfer. Ni'n disgwyl yn biti am bobl i helpu yn wedig amser ni'n gwaith. So mae'r 30 awr yr wythnos nawr yn helpu gyda hwnna. Nid o lai o llai ar
fam yn dad neu mam yn dad yn partner i ddisgwyl yr ôl y plant. Wedyn ni'n hapus iawn a byddwn ni'n gweithio rwy'n i sy'n o lan amdano fe, achos dim ond helpu mae'n gallu gwneud. Nes i ffind y mas mewn cynnig drwy'r weithrinfa ni'n defnyddio a hefyd trwy ffrindiau ac ar Facebook ar wefan y cyngor hefyd. So i ddechrau bant gyda pan nes i edrych drwy'r ffurflen, o'n i'n meddwl bod e'n mynd i fod yn hynod o gymleth i wneud yr application. Ond i fod yn ond, pan nes i ystod lawr a casglu'r gwybodaeth i gyd, unwaith o'n i wedi casglu fe, oedd e'n rhwydd wedyn i rhoi'r application mewn. Achos bod fi hefyd yn berson sy'n hunan gyflogedig, o'n i'n hefyd yn meddwl bod hwnna'n mynd i achosi mwy o trafferth wrth wneud yr application, ond i fod yn onest nath e ddim o gwbl, oedd e'n rili rhwydd, a nes i ddim gorfod rhoi ystod eang o wybodaeth, oedd yr actual wybodaeth oedd angen ar y tîm yn weddol fach. Bod yn help enfawr i ni fel teulu, gan bod fi hefyd ar gyfnod mamolaeth ar hyn o bryd, mae wedi galluogi fi i gymryd mwy o amser bant o'r gwaith. A ni hefyd yn sylwi bod gyda ni lot mwy o arian yn y banc ar diwedd bob mis, wrth bod ni ddim yn gorfod talu ar gyfer defnyddio'r meithrinfa. Gan bod y merch ni hefyd wedi dechrau ysgol, fi'n teimlo bod e'n rhoi cyfle i cael ystod eang iawn o brofiadau wrth ddefnyddio'r meithrinfa a'r ysgol. 100%. Mae'r cynllun wedi bod o fudd mawr i ni fel teulu, a hefyd fi'n credu mae fe'n helpu bod chi'n gallu cadw eich plentyn chi mewn sefydliad meithrinfa tra bod nhw hefyd yn dechrau ysgol rhan amser. Mae'n helpu nhw i allu wneud y sort of step na o fynd o meithrinfa i ysgol wrth cadw un beth yn gyson tra bod rhywbeth arall yn newid.